Tänase tähtsa päeva puhul pakute ka torti ja limonaadi. Ja torti me ei paku, me pakume pirukat ja soolast ja magusat ja kohvi. Vaat, nii et igakord ei tule tort, aga meil tuleb suur hooaja algus. On 3. oktoobril. Igal aastal alustame oma hooaega eakate päevaga. Eakate päev ja muusikapäev on 1. oktoober, aga meie teeme oma ürituse Hopnani majas. Kell 3. See on teisipäevane päev ja tuleb külalisena Saule Urb Estonia teatrist ja esinevad ka meie eakad. Keskuse taidlejad. Tallinna kesklinna sotsiaalkeskuses saab väga soodsalt huviringidest osa võtta, pesta pesu ning ka hea kõhutäie süüa. Huviringides käib kohal umbes 250 inimest. Söömas käivad igapäevaselt umbes 100 või mõnel päeval isegi natuke rohkem kui 100 inimest. Aga vajadusel viiakse ka toit koju kätte. Kas on ka viimasel ajal märgata, et abivajajaid huviringidesse tulijaid on rohkem, on see arv tõusnud? Natuke on tõusnud võrreldes selle korona ajaga, et siis nagu vaikselt hakkas kustuma, ikkagi vähem järjest käisin, aga nüüd jah, võiks öelda küll, et aasta. Et ikka, ja ringidesse täiendavalt tuleb kogu aeg ikka uusi inimesi. Kas aga muusika Andrus Albrecht ehk Bonzo, kes peab ka ise restorani, oma kodulinnas teeb repertuaari valiku vastavalt sündmusele? Mulle meeldib nagu kontserti käigus, ütleme kontserti jooksul siis vastavalt enese meeleolultele ja publiku sellisele tagasisidele või meeleolule laule valida. Ma ei taha ennast raamidesse panna, jätan omale selle vabaduse ikkagi niimoodi jooksvalt valida lugusid, mida teha. Kui nüüd tulla restorani tagasi, kas sealt 5 euroga saab kõhu täis just sinu restoranis? Jah, võin seda lubada küll. Saab küll. Suur tänu.